Anong oras na kuya? I-adjust natin ang relo. Hold mo lang yun eh. Hold. Hindi makita. Hold no. Then hold. Hold din. Ayan. Tapos ang pag-set. Yan. Anong oras na kuya? Military time eh. 11:10. 11:10. That's 3. 11:10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Opo. 10. Adjust. 10. 1, 9, 10. Okay. Okay na yan. So, i-up natin. Pati-o naman natin. Yan natin. Mabago. 11 din. Okay. Yun. Alright. Thank you. Okay na. Si Adventure X. Ang ganda ng kulay eh. Kay kuya yan. Sige kuya. Thank you po. Oh, ingat.